Amasapen in, hitabang nikho hoi, nikho pha, phat hoi phat pha imusah uva Pathen thangvah in umhen lang. Chule anina in, hiche video hin ve ho jouse, Hinkho Lamhil YouTube channel in kangailutna salam kahin bol uve. Tuni nikho a hi, hiche laiya kakoma tou, kei dinga kanu ahitan, ama toh hin kihoulimna chomcha ini nei diu ahin. Ama hin, ahinkho, a past life ti ding ham, ahinkho chesa ho asei nom lou phabep umin, ken chu themkhat highlight hin bol lang, ama hi min masanga chu Saikul gamsunga hi vohcha ahilouleh kalbal jat jat ana bol ahin, Saikul bazar lah a hi vohcha ana hol a, vohcha ana joh a, hitia chu min mingolnu ahilouleh bah thetho ana um jeh a chu min mingolnu, jukhamnu tia jong ana het ahi. Ahile phat chomkhat jou hin hitia min jukhamnu ham ahilouleh mingol ahisahnu chu phat chomkhat jou hin function lah a hin, sports lah a hen lang, itobang function lah a hijongle, chief guest ahilouleh guest of honor ti ho tobangin min ahin kou tan. Chukeu chu hilouvin, tu le tu hin Saikul Hill Town sunga hin Women Union a Vice President jong atuh in, hiche kikah a chun masanga vohcha ana joh lai ahilouleh min jukhamnu, mingolnu ana hisah lai toh tua hitia mi lah a guest a man thei, chief guest a man thei ahilouleh Vice President a man thei geiya ahung umna hi ajeh um teitei ding ahin. Hiche kikah a chun gap sao tah jong ahung um tan. Hiche chu injo le aman jong hin seinan tin. Chule tuni nikho a hi aman ipi pen asei nom ham ti chu ken kahe in, hijongle hiche video hin ve mi tamtah hin ahet lou ding jeh in, ama toh kihoulimna ini nei theina diuvin, ama amin aumna ho hin dong inge. Amasapen in heno, Hinkho Lamhil YouTube channel a konin lemna kahin bol e. Amasan kihoulim ipatna thei dingin, namin, naumna chule naloipa min, kapa min ahin, cha ijat nanei tam ti ho, kum ijat nahi tam ti ho, nangma details neihin seipeh thei diu. Amasa in, hitobang, amasa in YouTube channel ho khat le ni jong chu kana geldoh in ahivangin, koiman eihung peh nom hih in, hijongle Hinkho Lamhil chapa in kei toh kimuto dinga phat nan tamtah nahin do jeh in, nachunga kipa thu kahin phongin, chule kei hi ahile kamin hi Nemvei ahin, kachate hi numei gup le pasal khat ahin. Numei thum ji neitan, pasal jong ji neitan. Tuhin numei thum toh ka um uvin. Chule kakum hi ahile, kanu chun, heno iti kum a kapen ham kati le, sasen jao lho kum a peng nahi atin. Ai. Kum hi malai a chu tehse ho, mi ipi, ipu ipi te chu lekha helou ana hi jeh a chu, abangin, vao pah lai ti loi, cha ngah lai ti loi, hita hi kum hi ana kihe. Chubanga chu nang a chu sasen ipi nati? Sasen jao lho kum a peng kahi jeh a chu, kakum chu hithei lou ahitan, ajeh chu kanu kapen kum mong mong kasei le, nang hi sasen jao lho kum a peng nahi ti jeh a chu upai um tahen. Kei kigel dan a hi 60 le 70 kikah lah hi ding ham ti chu kakigel ahi. Le tua nangin sasen vao pah lai nati hai? Sasen jao. Sasen jao pah lai na. Chuchu iti lai hoa kopah ji ham? Iti tha hoa kopah ji? Sasen jao kiti chu jao khat hi sasen jao ana tiu. Hilai ana lho kum ba chu kapen jeh a chu sasen jao lho kum hi. Achuti le nang hisap dan a chu kum 60 toh 70 kikah ti hi chu na. Ahile tuni nikho a ikimuto, ikihoulimna ding hi, injon jong na background neo khat kahin sei tan. Nangin, ken nan dong lang chun na. Tamtah doh ding chu kahi nan, injo le nan dong nang kating. Tua hi alhangpia sei dinga nangin, nahinkho thusim chesa a hi, na past life a hi, ipi pen hi nasei nom am, na nungah lai nasei nom am, ole, dongma nanei lai thu nasei nom am, ole, vohcha nani hol a nani kivei lai thu nasei nom am, na genthei lai nasei nom am, ole, na nopsah lai nasei nom am, nangin nasei nom phat khat hi neihin seipeh uva. Kahinkho thusim hi achom lam tah in ken jong themkhat kaga sei nom. Kei hi Saikul kahung lhungin, phat chomkhat hi kamu supha, vohnou ahnou kajoh in genthei tah hin ka insung kachate hi kan vah in kan khoukhah in. Ahile, kei a dinga thupi pen tah, Saikul gamkai a hin, mi hin sumthoi ahom tauvin. Sumthoi alah u chu, minu tamtah hin, sumthoi alah u chu, Moreh langa thil apoh u le, Moreh market hung lhuh kum chu hin. Ahile, sum thoi, thil le joh lha talou, betna keh khat ache le, kivei khat hi jeh chun, insunga ji acha ding khankho gel le, insunga damlou jeh ham, insung thil ham themthem achoh u le, ahile, interest ase jou lou phat uvin. Ahile, achaichaina in hiche dipna ding a chun, 20% ti hi, tulai sin hun bi ti hi, hatah in ana la uvin. Nupi 15 tabang hi kalhangdoh in hiche hi, percent apeh jou lou phat, lakh 1 alah nau chu lakh 2, lakh 2 alah nau le lakh 4 ti ho tabang ahi phat in. Saikul gamkai hin kavet nai le, kapuna val behseh in kei jong numei genthei tah a hinkho mang kahi jeh chun. Kana khoto behseh in kalunggim bolpeh thei kana hin. Hiche chun kakihou som uvin kei jong hin. Jao khat hi kana cho in, chu tulai hile 20,000 man din chu chulai a 10 min kacho in. Meithai ho nupi ni kahonsah in, hiche chun Wanted Society katin, hiche chun mi hon hitia chu a engbol soh kei jeh u chun mi jong mu ngam talou, Saikul gamkai a nupi phat phat gol cheh kah a sum thoi jeh a chu vah jing hin chu kihon kagel lai le, nopmo kasah in kapuna val in. Jao kathat uvin sepai camp mol a khun nupi 15 hi Molkon to Saikul hi in, mi kalhen ahi in. Hiche chu Pathen ikilamhilsah lou le, mi tamtah avah mang dei tai ti chu ka vision a hi kamu hin. Hiche chun kihon a kelngol in Baroka kiti chu pung 2 gei hin katao uvin, kakap uvin, kakiseh gim uvin. Hiche a chun kin ka subject dan chu. Sum le pai sempa neipa Pathen ikilamhilsah lou le, ivah mang diu ahi ti hi kana gel in ahile. Pathen lungset in hiche Lamhil Pathen ti jong khu na, cassette jong khu kachanu, kan sah sah. Hiche khu hin. Ahile, Pathen lungset in kum ijat ham khat jou mi tamtah hi akhan akile tan. Ahivang mi ni le thum tabang hi, genthei jeh a, Saikul gamkai um ngam louva, jam mah tha a, inchen mah tha a, ji thi jong don thei talouva, vah mang hi tamtah um in. Hiche kapohnat hi, 20% sin hun bi sum thoi kiti hi, mihem hinkho tongkhan, hijongle, mi pate jong hin, aji in, anatoh hi, geldoh jou louva, aji in alhut pou le tia, minu tamtah lamvai ho hi, kangaito le, kana pohnat behseh a hiche chu kana bol ahi in, kahinkho thusim a dinga, kei a dinga, katoh. Kakipana pen chu ahitan. Abanin anina in ga kisei be le na, Helen. Sei o, sei. Nasei nom chan sei. Hiche va top so a kin kasei nom pen hi. Kanungah lai khenkho thusim hi themkhat kasei nom. Masan jong nahung in Vakonphai a, neo khat, chomkhat kihoulimna nei in, hiche hi nasei nom tan ahin na. Kasei nom. Ken jong hiche kaja nom tan jeh a chu tuni nikho hung ke. Ahile tua nasei kandoh ho chun ahile. Ama a chu bonus tabanga kandoh a thun hin na. Kei jong kahet nom chu, kanungah lai thu hi, khat beh beh sei nge ti hi, Vakonphai nahung a chu naha sei hi. Hiti a chu, thusim chu kaja nom jeh a chu kahung hin, ahile tua hi main point a hung lut ding hin na. Nang jong, hoitah in nal tah in, nadei, nagot chan in hin sei o. Anel jong chu ima ding kati pon, kahinkho thusim hi kanatna sangtah khat ana um hi. Kei hi kachenna kholai, akho min jong sei pong. Kanungah hinkho lai hi. Keiho leng hi mi ko jen kana um in. Kagol ho chu ahoi thei dan dan u chu. Nungah gol lah a hoi thei lah a ahoimo pen hung pan kiti hi nom lou hin. Tulai khang a hi mobile phone nanei tauvin na. Nungah khat toh nakimu jongle, phone a nakihou jongle, hita chu hithei jing. Kagel le aphatchomna tah khat kahe ni. Nungah hoimo tahtah jong gangchel chel a ji nei gamai ta chu. Ei khang a chu tuti lou, function khat um ahile, numei melhoi chu letel a tuti mumu jing hi chu. Nang hin namu kha lou da. Hoiya kamu kha da ham. Hiche chun kei jong hin function khat um ahile, kagol ho chithi pia chu katuti matha jing. Kahinkho chu ailam in hinkho kana mangin. Kakigel a le kah ni ni jongle, kalha se jin. Ahile, ahel, ka ailam penna gollhang ho chun. Kangou khu chu chulai a makhai man chu mei a tam hilou hin. Ei chu ailam kijeh chun numeinu letter kaga pe man chun. Plate khat na hi kangou bora kiti ho kaneh jin. Khat na kapeh kit teng le khat nin jong kangou bora hita chu makhai khai man chu kine ne jing in. I oi le va pe hita, ahivang chu kipana chu kim jou lou chu. Eiman i deichat chu na ngaichat chu hi, letter pa chu hi chu. Nungah hi lai a dinga chu i ngaichat chu letter chu. Chithi. Mi a pi pi 1000 bebe ei koma hung lhun di ti chu hi chu. Kei ka netna hi chin. Ahile ka insunga dinga numei tamte ka hiu chu. Hiche lah a chu ta Ngangpiang haosapi ho jong kha nungah la na hoi tho chun. Ei chu tulai mobile phang hi talou jana. Chulai chu numei te ka hi jiuvin khulai leng nilhah la gollhang ahung ji le. I ga kinep thim jong le hi dih lou chu, i naote dei chang en hi kit chu, ei chu vai tu ti kilah lah tabang khat. Gol a i len doh kit jong le, i golnu ho chithi dopna chu kithi pai hin. Ka hinkho ka sana khang hi chithi dopna chu. Hinlah kin ka gel hin. Tua hi ka sei nom ta um hin. Mi hoimo jong Pathen atokot na namin, ka lhamai ti lou di. Pasal jong lhama ngai lou. Numei jong lhama ngai lou ahin. Pathen in number 6. But di chu number 6. Ana koi e kati na. Chi chu kan gel doh. Ka gol mi hoi tah ho chu aji khet hi chu. Tam chom lou. Kei jong mi dei lou ka nei hi vanga chu ka ji khet hi kit chu. Ka gel a le akichu chu ho, ji ho sanga kei ji pa hi amel jong hoi. Nasa jo ka chan hi. Hichu hi ka ngaito ahile. Kin tulai a numei ho, numei abangin. Mi hoi tah tah chu pasal ho hi akichu uvin hi bang asoh uvin. Mi hoimo jong lungneo lou di hin. Pathen ei ding akoi thotho. Ahoi vanga chu aji tam chom jong ahi pon ti chu. Chi chu kana poh na na hin. Yam ta ahoi chu aji tam jep hi a, ahoimo chu lhom jep hi le tu gei a hi kilungkim lou di hi chu na. Ahile ahoi ho na loi ho toh ji nei ho chun. Ji li le nga nei than lang nang chun khat bou na nei le na lungkim deh kit lou di chu. Na sei banga chu. Ahoi jong aji khat, ahoimo jong aji khat ti pa hi chu na. Kin, ka poh na tah khat um kit hi. Chenna kholai a hin. Na nungah khat hi na chu mi khat beh chu dei cha hung um di chu na. Kholgam a ka poh na dan dan hi kholgam a i lungset khat toh hung valut kit nai le chun. Tulai nupi ho hi phalou chu. Khuchipi ti ho tabang. I chen poi pi vai le a gollhang chun i dalhah kit nu chu. Tabang hi ka ngaito le ka poh na valen. Ahi thei le mi chanu khat, nungah khat chu gollhang, he phalou khat, gollhang in ahe lai le, support di ti. Kei ka chate nu tu ya he det mo, he ka veng va he, gollhang khat nin nungah khat ahung dei cha na le. Ti boy, tabang numei khu na kimu le, na vangphat di dan dan ka ti. Full support ka ti ti bol ka chaten, ahi he nu, ipi bola mi na tu ti phat sei lom lom ham ta, thim vin ka ti cha. Di chu, ka nungah lai ka na poh nat khat chu phu ka la he. Hijeh a chu gollhang koma mi chanu khat, mi khat adei cha. Kei ka gol ngai khat le ni i del mang peh u chu kho nupi hon ti khat chu um hin. Mobile phone khang hi deh deh le na. Phone a kija tu in tin lhepna lut lou mai thei. Ei khang lai chu phone la um lou ahi jeh a chu. Mi ahung le, chithi khang keu lou a. Gollhang i hel ding chu hung in tin kholai leng le ve ta u. Hichi teng la chun i mit thei i mit mo chu gollhang chun report a ja kit u le. Dalhah thei dalhah mo ti chu hi ji chu. Ya chu nupi khat le ni chu na ni sei se ji le na dalhah ji dan. I dalhah ji. Hichi jeh a hi kei ka poh na in tu chan gei in ka chenna kho ho khu. Ka lung hi kim thei lou, ka lung dam thei lou hi. Ka lung na hin. Khuchin abang dih dih chun. Khuchin hoi lang a ji nei a cha jong a nei thei na aram. Ti, i mit mo dan dan chu ka na mit mo dan dan chu numei tam te la hi. Themkhat jong ka na vei sin. Na toh na jong hi lu lhu dap dap ho khu ka na hi chu. Ji nei han lang cha na jong le hoi a cha sip doh dam ti la ho ti chu mi mo na. Mi mo mi thasi he ti vin ahi vang hin la. Sun lel ta ai na koi u hin. Ka insung miu jong na. Numei ho la chu kei chu ka nu le ka pan. Alu kikoi la a, bal kikoi la a, lungneh khat kikoi tabang ka hi. Ahi vang Pathen lungset in numei le bal kilhah lhah na ti tabang in na. Ka hung ji nei ai le thil jouse a thah ben training kan bol in. Tu dih dih hin chang, tu jong chang ham jong ima jouse toh le tham kiti chu. I mit na kive hi ji chun. Ka nungah lai, ka bol lou lou, ka bol tu hin na toh thil bol kiti koima ka kisa tapoi ti chu. Ahile ta min Sonlal ta hi ta na nungah lai a Sonlal ta na nei vang a chun ji na hin nei in cha numei gup le pasal khat na. Ei chin na chate chunga jong hin na lung a lhai thei soh kei di ka tahsan in na. Ken jong keiho neo lai a chu, ta ka u ni ahin, ka upa ahin, amaho thum, Nungah gollhang la chu ei chu kineo tho nalai hin. Chulai jong chu pi jou kisei dam ahoi u ni kithang hi kit. Le tua jong naote lasa them tah tah um a. Amel jong naote jong amel hoi thei soh ken na. Ei chu hi, na nungah lai a na thuhgimna ho chu Pathen in ji le cha a nan lethuh nang, aphalam a nan lethuh nang hin te tin ka la in. Adih na he Len ka sei be nom khat kit chu. Ahile, ka kul thim hin ka nungah lai chu phat sot tah hin nungah hinkho ka hin. Kum ijat gei ho na nungah dan? Ka nungah hi 25 ho lang ti chu gol lui lai chu jat chu. Kul ti ni ta chu. Kul ki ta chu. I naonu jong i dalha dih dih ta, i no no ta. Ahivang chun hoimo a phatchom dan chu ka ti na. Lunggenthei tah a hinkho ka man lai a ta, ka ni in i hung kivet in na. Holy Mary sa a ka ji nei chu. Ka hoimo lou le chun hoiya, ka gol a hoi ho chu atam jo hi ki min u pusel a lho a, kitu ti jam jam. A kei chu tulai pau kisei le phang ngoi tabang ka hi. Ahivang Holy Mary song ka mu in. Ka chanu atah pen nu hi, tua hi i ahoimo dan gol a ngah hin. Neocha khat kum 15 vel ahung hin. Function khat na ache nai le. Het pha lou, amaho khang jong chu chithi khang hin alai chu. Function ahung lhun hin, letter hi pasal sagi ti di dan chu na. Letter sagi an po nai le. Chi chun kei jong letter jouse chu tol a ka koi in, ka khup boh sah in Pathen ka thangvah in. Achu, ati jat lou lou ne, ipi ta ka nu in ka letter ho Pathen thangvah e atin. Ken ka sei chu, boi, kum chuti chan ka nungah vangin, ka nungah sung sese a ka mu jat jong hilou nangin, hapta khat sunga hijat na mu hi. Pathen in, ai lama ka na lhai le a le a, ka lungnatna pa chu Pathen in nang chunga hi phu an la he. Pathen thangvah e te ka na ti chu. Chong chu um ahi chu ana. Um thei chu te chu. Dan chu nangin nungah hinkho kum ijat ham khat na hin man sunga chithi sagi jong chu ka mu poi ti hi chu na. Ahile ka unu ahilou le chanu in hapta khat sunga an mu chu. Midang chu hile, chanu jong chu apho mai thei chu. Hijongle nang dinga chun ja ka sei banga chu. Nang, chanu melhoi tah, jipha tah, ahilou le Pathen in apha lama nan lethuh ahi ka tina pa chu. Chulai tah chu. Ahile nang lunggel a hin numei hi ima ji nei le pha, ahi i gei ji nei le pha? Numei hi ijo chan a gei tah ji nei ding ka dei. Ajeh chu numei ama ji nei ho khu cha jong atam nei in, ima chang training a bol man hin. Tua lekha service bol chih chih chu lekha ahipon na. Nungah a service mu jou talou jongle, khut them thil them, machine ka thei poi, kon ka thei poi na. Bol thei thei bol a, hinkho man a, khonung le ji nei ti ngai le, insung vetkolna di khat beh nei ding ti hin. Ken jong tua hi chapang ho ka ha kho kha na pen tai. Kihoi tah bet bet uvin nang ji nei uvin ti chu kei ka chena pen tai. Ahan kiti le 40, 50 le kiti de hai na. 25 ta 30 kikah in ja na sei banga chu. Kum 18, 20 kikah a kijam sanga chu themkhat i hung han le chun mi i ni te ham, i pu te ham, i dong ding hung um mai chu. Hiche phat le chun, min i hung doh phat le chun, holy marriage alou thei lou hi chu. Hiche chu holy marriage bol jong chu aphatna khat chu. Mi houbung pastor ahin, i pi i pu te mi tamtah in i taopi ding phatthei boh ding hi chu. Nei le gou thil keu i kanpi keu hi la, hi a, i pi i pu in taona i manpeh a houin a, pastor, reverend hon taona i manpeh a phatthei boh jong chu marriage i bol lona khat, i vangphatna khat hi din ka gel in na. Ahile abana hin, khat lei, chomkhat gap ga la hitin. Ahile, tua gap i lahna ding ahin, eiho chanu, naonu Mary in asah la ijat mong mong asah doh tam ama hi? La hi 16 ho te ve. 16 asah doh nung. Ahile la 16 la chu khat i ngai thei da. Nangin na ngai nom pen pen khat hin sei vai le. Lamhil Pathen ti khu ka loi ho toh, mitlhi longa ka subject, hiche mi kana bolsah ka subject ahi jeh chun. Chula khu nang sep na. Kei sep. Apon chang kei a. Akai ho jong nang sep. Akai chu vang chu mi atuin mi ka sepsah na, ahivanga athuchang khu, sum le pai nei pa na. Pathen lam kihilsah ding tia na. Nangin athuchang khu lunggut tah na lungsunga hung kondoh mong mong chu na sep chu na. Ka sep chu. Ahile chu chu ga ngai khom te na. Kipa umin, phat chomkhat i kihoulim u toh lhonin, tuhin, Mary Hatzalhing Touthang in asah, ama apenna anu mama na sem, Lamhil Pathen ti la chu ana ngaikhom u hite. Ahi loite ho, chate ho semdohna dinga hi iti pan lah leu hen pha ding tai mo? Kahe tahih e, ipi ti le ba pha ding hitai mo? Ahilouva le sum thu ilah uva, ichate inchen isem uva pha hilou ham? Hinge, ken jong pha kasah e, ipi hile taona mol a jong taona mangin khatvei gache leu hen phante kati chu la. Ahi, cheu hitin khatvei beh hiche chu gabol ho hitin, chuteng le inchen semdohna dingin hiche chu ipi ibol uva kibulphu a hung pha ham, sum thu jong ilah uva, iche uva, toh thei dang dang jong ngaito hitin, tong leu hen hiche chu hung phante ken jong kati e. Gentheina gellouna lampia, jum le ja khuto bang eihen. Singsung dia inchen ngaitonan, lomgol cheng tui bang kavei khom. Sangmol a en ngol katauvin, gentheina kile ding thumin, ding thumin, sum le sil hung konna Pakai. A anga nao bang kakap ui. Genthei lampia lamhil Pathen, lungdon thim jing jong mei bang mang jing, khang kikhel sah thei, nopkhol ni hei Pathen, tahsa lhagao a ei lamhil. Tahlel kei kagou mang kongcha, bel ding vei thilon kahin kon. Milna dia sumkol kavei jong, thina le mannan ajui e. Genthei lampia lamhil Pathen, lungdon thim jing jong mei bang mang jing, khang kikhel sah thei, nopkhol ni hei Pathen, tahsa lhagao a ei lamhil, lamhil. dia, hinoi leiset hi. Kingaiset gimna le kana, Jesu nei chan chung lung-oi te. Gentheina gal a nop len ding. Genthei lampi a lamhil Pathen, lungdon thim jing jong meibang mang jing, khang kikhel sah thei, nopkol ni hei Pathen, tahsa lhagao a ei lamhil. Break a kona ihung kileo ta lhonin, houlim aban ani jom u hite. Phat jong hi achaina lang ni hi sa ta hite na hena. Nangin achaina hin ken jong nahin doh da tang kating. Nangin nasei nom thusim hen lang, lasim hen lang, ipi hong le nangin nasei nom lou le. Hiche video hin ve ho, viewers ho ngai dinga nasei nom ipi um am nangin nadei penpen khat hin sei a. Tua viewers ho henga kahin tao nom chu ahile, khangthah te ho jong le ave jouse dinga, Pathen in isempeh imel, imi deitah hijongle, Pathen in isempeh imel hoi chunga, ihoimo chunga lhaset lou ding ahin. Ti hi katilkhouna pen ahin. Hoimo jongle Pathen in akoi thotho in, ahoi ho chu imacha ahi chom pon na. Hijeh chun ilim imel isempeh, gollhang tahtah, nungah tahtah, ilim imel chunga lung-oi u hite ti chu kaga sei nom e. Ahile tun, heno, kei side a konin request khat hin bol nge na. Nang hi mi totse tah, mi bolthei tah, hiti jong hi ineo laiya, ahilou le tua jong inu ipa ten asei jing khat ahi jeh chun. Keiman request khat nan bol lang. Tuni nikho hi ikimuto, ikihoulim hen ta lhon a, achaina lam ihung lut ta, ihung lhun ta lhonin. Ken request khat kan bol nom chu ipi ham tile, la nasah nom ai, nalam nom ai, thusim nasei nom am, nangin nadei penpen khat ipi hijongle, viewers ho toh kei a dingin, adehset a kei a dinga thusim ahilou le la ham, thusim ham, lam ham, ipi ham khat neihin bolpeh thei le. Kakipah in, kei jong tehse kahitan, lam jong ahithei pon. La sa jong lang la ka o hi sagi, o sagi o get na hung lenglut hin. Hinla tahsa le lhagao a khanglaite dinga jong ahen dinga, mi jouse dinga phatthom tah khat, kangainom tah khat, thusim chomkhat hin sei inge. Thusim jong na, akhoh he, Akhoh. Eina ngaipeh uvin lang. Mihem a dinga poimo tah, ina jah jing sau jongle, athah in tunin Lendou te ucha thusim hi kangainom val in hin sei inge kate. Lendou te ucha hi, ucha kingailu tah ahi. Amani hi, anun agenthei val jeh in tulai khanga mi aji athi jongle anu in ajat jat ba tulai hi numei let khang ata, numei khat jong insung kivah ngat cha khop le. Ama Lendou khang laiya chu, neh ding neilou teng le, ha lei jongle pasal in thuh tahtah a ha ana lei a, ana kivah u hin, genthei lai hinkho ahin. Lendou nu jong chun achate ni vahna ding neilou phat in, mi hausa khat toh ana kicheng tan. Ahivangin anao hi, ama achate nin anu nu hi adal in, adal peh hon vangin, anu hi aphajou hon tapon. Aphah hon le tui in ana khan in, ahivangin anu hin, ani a thi ding aphal pon, a upa koma, "Boi, nanao chu tui hin lhohsah in lang, nangma hung jeng tan, nakihinso na dingin," atin ahile. Lendou jong hin anao hi avet na ahile, "Kanun ingailutna le ibai dalhah dam," tin anao hi akipoh in, anung che tan, kalai na lheh in, anao hi apoh in gamnoi a hin akho jing den hon in, tilai a chu Mimphul, Changphul kiti ana min thinglhang kho chun. Achi phul chunga chun anao toh hin, agil akel hon phet in, akimei lele hon in ahile, Lendou hin mim chang khat ahin la in. Akhen boi, akeh khat nang nen, akeh khat ken. Hiti chun mim chang chu akihop man la. Tulai, hiche lai chu chung Pathen, lei Pathen kiti hi ana um in. Ahile chunga hiche Pathen chun aven ahile, Lendou te mim chang chu aneo aneo hin. Anao toh ahung kihop hon chu avet na ahile, alungset tan. Jan hin ahimu hon in, anao hin aphei chunga kikham in, pol akise khum hon ahimu hon ahile. Jan hin lho khat hin, alen alen tah khat hin, phul hut dinga hi ahung le, anemul chun anaopa hi, ana ako tabang ahin hol kha le, chapang thu chu, chih tah hung chih na ahile, lho chu abung busih man lhun, kung bula hung kitet nai ta chu. Ahi chi phat chun, lho chu thi ta, jing khong ba ana ahile, lho chu len tah hi, sa len tah khat hi, akom hon a ana thi chu amun. In langa alhai jal hon in, sa ame ti le, khuthing kei chun, Lendou te uchan sa then e tin, beng an kipo, asiat, akian, akipo, akipo. Lendou te ucha chu chen sa hon te hin. Ahi chi phat chun, agil sisi chu apen. Lendou, nanao toh chi kisa hon tang atin, agil si lah lou si chu kikoi hon le. Ahi chun ahile boi, agil hi kipo ti kisa ta te atin, akibom hon ahile, vacha khat hin, Lendou, Lendou, tui talang, tui talang, atu ti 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 jing in ahile, akihen, he o vacha khat hin, Lendou, tui talang, tui talang ati, ati le, ahile boi. Chi te atin. Tui talanga chu apu hon a, mi mu louna, vakom nop lah a chu, sagil chu asa hon a, sunga chun, sana song man tam ngan, chu atu ti jut hon le. Hichi chun, khonung in, hichi sana song man tam ho chu akijoh hon a le. Lendou te u chu phat khat chun, haosa tah le, khopi len tah khat anei ti, ati thu kajan. Chi kangaito le kahinkho ha tongkha mama jing in. Mihem kilungset kiti, lungset kiti hi, chunga eiho Christian te ding jong, houdan toh jong, akitoh in Pathen in jong, ucha hi tah tah le, gol le pai tah tah, kilungset tah a, aloi apai toh, lungthim kon noi le hoila, kilungset tah um teng le, chunga Pathen hin phatthei boh. Insunga jong hi, i ucha le, i jicha, i nupa kilungset tah a, i hung nuikhom dildil teng le, i chunga Pathen in phatthei boh teng le, mihem chu Lendou te ucha banga chu na, phat khat le kihou thei ahi, ti chu kaga seinom ahin, kaseinom chan chu tan. Genthei mana kison lal lou ding, tua story a nahin sei dan. Achun moral themkhat hin pe lang. Kilungset i kingailutna hile, lungset ngailutnan jol ala nei pon. I kilungset i kingailut pou le, i kichaga hen lang kigenthei jong le. I kilungset i kingailutna, Pathen i sona i kitah le mi khat le kihou e, akinei ati chu ahin na. Ala kipa umin. Hichan chu tuni a i kihoulimna hin tin. Ahile achaina dingin kei channel promote nin bol te. Ipi jongle tuna hinkho lamhil talk show chomcha hung kibol hi. I viewers ho hen nang koi hijongle, i subscribe nei bolpeh soh kei ding kati, kahin tem. Achaina dingin kei jong kakipah in. Ano na phat mantam tah nangin jong nahin kaidoh a, jinei chanei nunga phat hiti chanpi hi kei toh kihoulim dinga na phat mantam tah nahin pehdoh jeh in nang chunga ken jong kipa thu kahin seiyin. Tule na maban hinkho a nang jong Pathen in phatthei naboh tahen, kakipah.